Membru F-FDTL na'in-20 simu sertifikadu kona-ba lideransa nian. Tersa ne'e, membru FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste na'in-20 simu sertifikadu lideransa nian, tanba sira hetan ona formasaun kona-ba lideransa, oinsá atu sai líder ne'ebé di'ak iha instituisaun defeza. Iha enserramentu kursu formasaun ba lideransa, Xefe Estadu Maiór Jenerál Koronél Marcelino Ximenes Reis-Zae apela ba formandu sira atu haburas nafatin koñesimentu ne'ebé iha ona, nune'e bele fó benefísiu ba instituisaun no nasaun. Lideransa la'ós de'it kona-ba títulu, kargu, ka podér, maibé lideransa maka responsabilidade no sakrifísiu. Hakarak apela pontu tolu ba formandu sira ne'ebé imi labele haluha. Líder servisu ho arraikan, la'ós líder ne'ebé hakarak ema serve nia. Segundu, líder ne'ebé foti solusaun, la'ós líder ne'ebé sai parte husi problema. Terseiru, líder ne'ebé kria líder foun, hodi hametin kontinuidade ba futuru. Ha'u hakarak husu ba ita hotu, labele para atu aprende. Lideransa maka jornada aprendizajen ne'ebé nunka hotu. Mai ita uza buat ne'ebé imi hetan ona durante iha formasaun ida-ne'e, hodi sai naroman ba ita-nia família, ita-nia komunidade, ita-nia instituisaun, no ba ita-nia nasaun. Diretora Ezekutiva Euros, Maria Antónia de Sousa Ribeiro hateten, lideransa la'ós kona-ba pozisaun de'it, maibé lideransa ne'e responsabilidade atu lori mudansa pozitivu ruma ba instituisaun. Formasaun ida-ne'e foin mak hahú, la'ós hotu iha ne'e de'it. Luta loloos hahú bainhira ita-boot sira fila ba ita-boot sira-nia unidade ka organizasaun ne'ebé ita-boot sira tutela ba. Ha'u espera katak ita-boot sira bele implementa kedas matenek ne'ebé ita-boot sira hetan, sai líder ida ne'ebé responsivu, produtivu no kriativu. Nune'e mós Alferes Maria Zunia hateten, husi formasaun ne'e sira bele preparadu liután atu hasoru dezafiu sira iha futuru no bele kontribui ba dezenvolvimentu iha instituisaun defeza. Ho formasaun ida-ne'e ami sente preparadu liután atu enfrenta dezafiu sira iha futuru no kontribui ho efisiénsia ba dezenvolvimentu instituisaun nian. Ikus mai, ami reafirma ami-nia kompromisu atu utiliza koñesimentu ne'ebé hetan ho integridade, promove lideransa di'ak no hametin unidade nasionál. Ami iha slogan ou moto ida hanesan ne'e: Aprende ohin atu lidera di'ak iha loron aban. Iha enserramentu ba kursu formasaun lideransa ne'e, membru F-FDTL feto hamutuk na'in-18 no mane na'in-rua. Husi na'in-20 ne'e, alferes na'in-haat, subtenente na'in-ida, primeiru sarjentu na'in-10, segundu sarjentu na'in-tolu, primeiru kabu na'in-rua. Ekipa kobertura, GMN.